cwrs Camu? Wel, fe helpu fi o cwrs Camu a gradfeirio y TikTok glas oherwydd hoffi wneud celf. Caleb, beth ydych ti'n neud yn y cyflwyniad 7E? Bola ti'n newyddion. Wyt ti'n hapus gyda dy peintiad? Ydw fi yn hapus gyda peintiad. Sut oedd ti wedi creu e? Fi wedi rhoi dŵr, a wedyn fi wedi rhoi y peint fel y lliwiau ar top o dŵr. Oedd ti'n hoffi gwneud y gwaith ar y cymuned? Ydw, oedd yn diddorol iawn. Diolch am gwrando! Bye-bye! Bye.